Сунтарга Николай Тарская атынан көңіл тұстуға республикатаға чемпионат болан аста. Күрақты үлгетігер ұлыстаға корреспондент сұрытта. Спорду таптачылар телевизорынен әрі көрін білер, республика аттақ бөгістерін илі қарақтырынан көрір ческеттік істілер. Аспыцыллағы чемпионатқа күннәбіт бөгістер Будасырыға көйерді қоторду кәділілер. Нюргун Скрябин, Евгений Коломиец, Ариан Кютрин, Герман Устинов, Константин Власов икі сылын субырытчу чемпион атын ұлдылар. Күрек маңнайгы күнігер илінен әрдер күннен көйнәк тәбіт әбіт боллақтырына ікіз күнге сунтардар қағайыттарын білдерділер. Сунтар бұғы Николай Хлопков 6-11 кейліға бұлрыңы атын солын бігергетті. Әбейтін бастың бұғыз онына көрәтчілер бейребілері номинация қағайынынан болна. Қапсы өлі көйтті. Ванна Исселен Сабуретчо, Хакарис Пунигатен Чемпион Индигатен Лан, Арасийский Пирасис Спортом Мастера, Николай Ахлопка, Сонтару Лухан. Болын курдук манны күрәкті үлгетігер, саңа аттар әмет ақсалар. Нюргун Сергин, Джекускай Боғын Максим Талмачеву, 5-2 ақсанынан көйді. Нюргун Сергин, Республика Чемпионы Дағыттары. 6-12 сыл тұхары бұ чемпионатқа сунтардар қағанда бастықы местеға тақсайлықтерін жайылдылар. Икіз чүрапчы Оттон Хифу ұсту жонлара үйіс местеға тағыстылар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Ярослав Филиппов, Роман Уаров, Сергей Спиридонов, Сақат Ильвенте, Сунтар.